mwiriwe neza abazanye ukuboko ngaha turamukanya mwiriwe neza birakunze ikomera amashyi menshi cyane nagira mbere yuko ntangura kuvuga mbanze nshimira Imana yoyo yabikoze ubwa mbere tukaba twahuriye ngaha twese dukomeye namenyesha makuru eka mbere n'abarongoye ubuzi bashoboye gushika ngaha bwa kabiri kandi mu ntara ya Ngozi tukaba duteye iteka byo kuronka ibindi bimenyesha makuru televiziyo alinye ku Gasaka web ije yiyongera ku bindi bimenyesha makuru mu ntara ya Ngozi naho nyene tubanze twikomera amashi menshi cyane. Rero ku izina rya Buramatari w'intara yacu nziza ya Ngozi yantumye kubera ari mu bindi bikorwa no ku izina ry'iwacu nyene bwa mbere nagira ntangure gukeza cyane abamenyesha makuru uno munsi bateye intambwe mpereye ku bamenyesha makuru b'iki kinyamakuru muhejeje kumva ku Gasaka web tv ikivukiye ngaha mu ntara ya Ngozi kandi nkuko mwavyumvise twe tusanzwe tukizi amateka yacu n'ibikorwa byabo bikaba bimeze neza cyane mufashe rero tubakomera amashi banyakubahwa nagira mpere kuri nyakubahwa Musantera ariko yaciye aja mu bindi bikorwa yabimbwiye nyakubahwa muri mu nzego z'ubutungane n'umutekano mwashoboye gushika ngaha kugira mwifatikanye n'abamenyesha makuru nyakubahwa patiri mwaje musanzwe muri mu burongozi bwa Badek Caritas Ngozi mukaba mwatumiwe kugira no munsi muze kuraba kayazwe nyakubahwa muyobozi mukuru wa Ikode AMR banyakubahwa bamenyesha makuru muri nga umwe wese mu vyubahiro Imana yamuteye rero nkuko mwavyumvise sagasesheshwa rumuri mu ntara ya Ngozi kubona uno munsi w'igenekerezo rya 2022 kwezi kwa kane mwaka w'ibihumbi 2022 turonse ikindi kinyamakuru televiziyo alinye kuvuga televiziyo ica kumuhora ngurukana bumenyi mu ntara ya Ngozi byerekana yuko ari kimenyetso kije ciyongera ku bindi byari bisanzwe biri mu ntara ya Ngozi byerekana yuko intara ya Ngozi imaze gutera imbere mu mice yose haba no kumenyesha amakuru kuko twari dusanzwe dufise amaradiyo akorera ngaha n'abamenyesha amakuru mbere bakorera mu makungu mu bindi bihugu nko muri Tanzania kuri radio Kwizera ngira n'abandi ariko kandi hariho n'abakoresha za WhatsApp na Facebook bukaba ari uburyo bwo kumenyesha amakuru. Twebwe rero mu ntara ya Ngozi nakanyamuneza cyane kubona abazohora bashikiriza amakuru atandukanye yaba makuru ajanye n'ibijanye n'umutekano yaba makuru ajanye n'ivyiterambere ibikorwa rusangi yaba makuru ajanye no kumenyesha uko intara yiriwe yaba makuru ajanye no kumenyesha yuko abene gihugu basanzwe bameze cyane ku Gasaka web tv mu nshingano zayo nibagiye n'abanyakubahwa barongoye ishyirahamwe APEV twiteze imbere ari nabo batumye iyi televiziyo alinye ivuka
twebwe rero mu ntara ya Ngozi twovuga ko ari ubutungane, kuko amakuru mu mice yose agiye kudushikira, abari mu ntwaro, abari no mu buzi butandukanye, eka mbere n'abene gihugu bose, kugira tuze turamenya biriko biraba hirya no hino, cyane cyane na bamwe bahora batagira ikibavugira. Uno munsi n'akanyamuneza kuko bararose abazoza kubandaniriza isemo aho abandi bari bayishikanye cyangwa aho bari bayigejeje, kugira bavugire nk'uko twagiye turayibona. Mwabonye yuko ubwa mbere bamaze gushikira aho bantu nikora bari, berekanye ku masanamu, barerekana abantu baba mu nzu za nyakatsi, barerekana n'abandi baba mu buzima bubayabaye. Vyumvikane yuko ijwi ryanyu rishika kure abo bantu bahora bikumira cyangwa bahora bafise amikoro make, ubu bagiye kuronka aho bazovugira. Tubasabe rero iyo ntumbero mwihaye yo kuvugira abene gihugu muri rusange, harimo nabo bantu nikora, abafise amikoro make, yuko yozoba intumbero nziza izotuma intara ya Ngozi ibandanya itera imbere gusumbya, kuko na kare twihaye intumbero yuko intara ya Ngozi, hambavu yuko mwavuze yuko igisagara ca Bujumbura n'igisagara ca Gitega, capitale économique na politique Gitega, na twebwe dushobora kuja mu bisagara bikuru bikuru. Na kare nkuko musanzwe muyibona, ubuzi bwinshi burarangurirwa muri intara ya Ngozi, cyane cyane muri kino gisagara. Abadandaza nabo nyene bakaronka aho bashikiriza bya bidandazwa, kuko murabizi yuko amaradiyo nawe nyene afasha kugira umuntu amenyekanishe ivyo akora. N'abadandaza rero bagiye kuhatorera koyoko mu ntwaro nkuko nyene tumenyekanishe ivyo twama turiko turakora, cyangwa ari ushikiriza akari ku mutima agashikiriza. Twebwe rero mu ntara ya Ngozi turungutse, naho uwafashe ijambo kare yavuze ati ku Gasaka Web TV aho rikora uno munsi yabatijwe. Uno munsi rero sinovuga ko yabatijwe, ije kubandanya igikorwa aho cyari kigeze, kandi mu ntwaro turabateye intege kuri ibi bikorwa mwihaye intumbero yo kugira mufashe mu iterambere ry'intara, mu iterambere ry'igihugu, eka n'isi yose ikazoyibona. Tukasaba rero yuko mwoza mwunganira leta, kuko turamenyereye, twarabonye mu myaka iheze ibinyamakuru bisambura, ibinyamakuru bituma bihungabanya umutekano, ariko amategeko ubaratomoye. Nibaza yuko akaranga mutima kabamenyesha amakuru uno munsi sindakabigisha, ariko mwebwe muri ngaha tubasaba yuko muzogendera amategeko, hanyuma akaranga mutima kumumenyesha amakuru ko mwarindiriye muduhamagara, nibaza ko mukazi, kandi nuno munsi mubandanya mukagendera. Tukabasaba rero yuko mubandanya muhamagara abene igihugu, fatana mu nda mu bihe bigoye cyangwa no mu bihe bindi bisanzwe, kugira ubuzima mu ntara ya Ngozi n'igihugu cyose kibandanya. Ubumwe rero uzaburanga bene igihugu, ntidushidikanya hagati ya mwebwe abamenyesha amakuru na mwebwe buze bubarange, kuko niko bizoba byerekana yuko mufatanye mu nda, amakuru mukazaza murayahana atakunyegezanya, kandi tukabasaba yuko muzokoresha amakuru yubaka, kuko namye ndayivuga, amakuru yubaka, amakuru yerekana iterambere mu ntara turimo, amakuru misi yose azoza arashira imbere. Ivyo byose tutibagiye n'umwene gihugu muto muto na kare mu nshingano birimo.
mwahamagaye abarongoye ubuzi batandukanye, abaserukiye urwego rw'ubutungane, abaserukiye urwego rw'igipolisi, umutekano, eka n'ayandi maserivisi. Ayo rero nayo tukabasaba yuko mu ntara ya Ngozi dutegereza kurangwa no gufatana mu nda no gufashanya mu vy'akazi. Nituze twumve mumenyesha makuru ariko arakoresha inkuru yumvise mu gifuri, tohoza mu inzego z'ubutungane ziriho, nyimba arico mwumvise kibabakiye, inzego z'umutekano ziriho, inzego z'ubuzi bwose bunyuranye ngaha mu ntara ya Ngozi, kugira mubamenyesha amakuru by'ukuri bazi umwuga, les professionnels de médias. Aha rero niho tuzovuga neza abamenyesha amakuru, kandi namwebwe mukiranga. Tukabasaba kandi ko mwofasha no gwaruka muri imigambi yene mwihaye, kugira ugwaruka muri ya migambi bashize imbere, muwafashe kugira muyishikane kure, muwafashe kandi kugira babwire n'urundi gwaruka gwikangure. Abahejeje amashuri ntibagume bavuga ngo sabashomeri, dushaka yuko umwe wese aja hamwe n'abandi akumva yuko ivyo yize ashobora kubisabikanya n'abandi, hanyuma ubumenyi bukaja mu mvugo no mu ngiro. Aha rero nciye ko no gutera kamo n'abakenyezi nabo nyene baze bakurikirana bibera kuri aya maradiyo cyangwa amateleviziyo, cyane cyane kuri televiziyo alinye ku Gasaka Web TV yavutse uno munsi kabitanguye ku mugaragaro, kugira ufise umugambi nawe azoshikirize. Hanyuma y'amabanki y'ugwaruka y'abakenyezi n'ayandi, eka mbere n'ama microfinance nayo abonereho kubandanya ibikorwa. La voix du sans voix.